Ruejonî Bînguel di Kormeyî Bînguel yew alaqawo pîl vîneno. Kormeyî Bînguel pê xususonî xwu zaf meşhur yew kormi wo. Kormeyî Bînguel gueştî tuşkon ra virazîyeno, organîk yew kormi wo. Ini gueştik ma ard ta ay bizyon o. Ma omey ta memleket xo en iyi şekil ma Türkiye tanıtmış. In gueşt Türkiye çin. In gueşt ma von her kes wa ita buer. Çünkü in gueşt gerçekten Türkiye'de yani nîyen vînayîş. Ay ra ma ita tüm Bînguelijon dawet kên ita İstanbul ay yano serdin, Soğukçeşme kavurma zon ma pêrin dawet kên İstanbul Maltepe sahili. Çünkü in gueşt doğal yo gueşt, in vaş nîyo. Gueşt yani, orijinal gueşt. Standon di tewir tewir şîronî zî cayê xwu guret. Şîroneyê Bînguel zî zaf eleqe vîneno. Ma kaliteli ürün ma virazên. Ma rûyî Çolîg ra an, guazûn ma Çolîg ra an. Ma etya di virazên, şar ma wen, weşî ra şin. Û egmînî Bînguel. Egmînî Bînguel teyna Tirkîya di nê, dinya di nomdar o. Egmînî Bînguel dinya di par rêza verîn di, emser zî rêza diyin di ca guret. Standî ki tede egmîn rueşîyeno zaf eleqe vînenê. Sereyê Kooperatîfê Egmîn Mehmet Can Üzer derheqê xususonê egmînî Bînguel de malumat da û îna va. Egmîn ma Bînguel iz tabii ki ma devamlı vatê meşhur, meşhur. Herkes qisey kerdê vatê meşhur. 5 Ekimî Dünya Arıcılar Birliği yo kongre virazya. Ma şî ma va ma in tescil biker, yani teyit biker, gerçekten yo kaliteyi est çin diye. 120 hew ülke, 600 hew yarışmacı, 40 hew jüri huzuru, tahlil yi, tadım yi, tahlil kerd, dünya ikinciliği ma girot. Keldoş, mastuwa, töregin zî standon di hemwelatîyon rê îkram bi. Îta serîna pel esta, ma pê masto sîr virazên. Îta kavurmalı lol ma esta, keldoş esta, mastuwa esta, içli köfte ma virazên, lolê ser toq ma virazên, baklava ay kî est, nunê toq esta, nunê adir esta, çeşit ma zaf. Îna çeşit ma zaf, ma în pîyor îtya tanıtmış kên.